Hello, my dear students. How are you? I hope that all of you are doing well and in a good health. In today's lesson, إن شاء الله, we are going to continue what we have taken in a previous lesson, which is pronouns. Okay, رح نكمل اليوم شرح ال pronouns. In a previous lesson, we started talking about two types of pronouns, which we call them اللي هم بنسميهم احنا ال personal pronouns، اللي احنا بنسميهم ال personal pronouns. Okay, اللي هي الضمائر الشخصية، وبتنقسم لل subject pronouns وال object pronouns. Okay, اذا هي بتنقسم لل subject وال object pronouns. So لو سمحتوا تكونوا منتبهين معي، وان شاء الله تكونوا I hope that all of you understood the lesson in a good way and you get the targets of last lesson. In this lesson, إن شاء الله, we are going to continue talking about the two other types of pronouns، اللي هو بيحكي عن ال possessive أو ال possession، الملكية. رح نحكي عن ضمائر وصفات الملكية. Okay, just keep with me. Let's move and let's start explaining, and please listen carefully. Don't forget to write down the notes in your notebook in order to understand and gain the targets for the lesson. Okay, what we are going to talk about now is possession. رح نحكي عن ال possession. Alright, ال possession اللي هي الملكية، بس ما رح نحكي عن s الملكية، رح نحكي عن ال possession سواء كانت اللي هم بنقسموا لقسمين. عندي في أقسام اللي هو ال possessive pronouns, alright, and رح نحكي كمان عن ال possessive adjectives أو adjectives. Okay, طبعا possessive pronouns, what does this phrase أو هذا الاسم شو معناته possessive pronouns؟ اللي هي طبعا بنسميها إحنا ضمائر ملكية, right? أما ال possessive adjectives فبنسميها صفات ملكية أو صفات الملكية. بتمنى إنه جميعكم تكونوا منتبهين معي. هلأ رح نبلش نوصف فيهم one by one ونتعرف عليهم، and we are going also to differentiate between both of them. رح كمان نتعلم كيف نميز بين ال possessive pronouns وال possessive adjectives. So please be attention with me. Okay, خليكم منتبهين معي، ويا ريت ننتبه ونحضر الفيديو، وإذا ما فهمناه نرجع نحضره كمان مرة ونكتب الملاحظات على دفترنا. أول شي خلينا نتعرف على ال possessive adjectives. What is a possessive adjective؟ شو يعني لما بحكي لك أنا صفة ملكية؟ كيف يعني صفة ملكية؟ الصفة الملكية، let's see، ال possessive adjective هو ال possessive adjective هي عبارة عن word. This word do what? Describes a noun. يعني هي كلمة بتوصف إيش؟ بتوصف الاسم. ننتبه، مش إنها صفة، يعني إنه زي الصفات مثلا مثل excited، exciting، incredible، amazing. لا، هي من ضمن الضمائر، ولكن بنطلق عليهم صفات ملكية. تمام، بنطلق عليهم صفات ملكية لأنهم شو بيعملوا؟ By showing who's possessed that noun. لأنهم بيوضحوا لنا مين اللي بيملك. Who possess يعني من يملك، من يملك هذا الاسم، مين هو صاحب هذا الاشي اللي احنا بنحكي عنه. This things belongs to who، لمين بيعود هذا الاشي اللي احنا بنحكي عنه. طيب مثلا لما اجي احكي مثلا whose house is this، نفرض انه في بيت باجي بطلع عليه بقول انا whose house is this، تيجي بتحكي لي انت it's my house, it's my house. نطلع هون على ال my، ال my possessive adjective. شو اللي بيميزها ال possessive adjective؟ Okay, دائما يا miss بيجي وراها noun. ليش احنا قلنا بيجي وراها noun؟ لانه هي بتوضح لي ال possessor. مين هو ال possessor، اللي هو طبعا مين المالك لهذا الإشي. فأنا لما إجيت حكيت my house، هون my shows who possesses the noun house. إذا هي بتورجيني مين بيملك ال noun house، وهون the possessor is me، يعني المالك هو أنا، me. تمام. So the object possessed is house. إذا ال object possessed اللي هو إيش؟ ال house. okay، إذا بدنا ننتبه إنه دائما صفات الملكية بيجي وراها nouns. ننتبه، بيجي وراها nouns. صفات الملكية تتبع دائما بأسماء، تتبع دائما بأسماء. إذا مرة تانية ال possessive adjective، صفة الملكية، هي عبارة عن a word that describes a noun، هي كلمة تصف الاسم، مش حتى توصف الاسم بوصف معين، زي لما أجي أحكي مثلا broken car، سيارة مكسورة، أو أجي أحكي مثلا old house، بيت قديم. لا، ولكن to show the possession of the noun، حتى تورجيني ملكية هذا الاسم، to show who possess that noun، حتى تورجيني مين بيملك هداك الاسم. هلا عندنا ال English possessive adjectives لازم نحفظهم ونعرفهم، ونعرف انه دايما شو بيجي وراهم؟ بيجي وراهم noun، بيجي وراهم noun. يعني باجي بقول my book، شفتوا my book حتى تبين ملكيتي لل book. her book كتابها هي، his book كتابه هو. وننتبه لل it's، it's not it is، هاي غلط. We should not put apostrophe، هون ما بنحط apostrophe وبنترك ال s لانه هذا ضمير، sorry، هذا صفة ملكية it's. تمام. Our house، your house، their house، دايما بده يجي وراهم ايش؟ بده يجي وراهم اسم. فباجي بحكي it's dog، it's cat، okay، it's dog، this it's dog، her dog، his dog، our dog، my dog، your dog، their dog. Alright, so these are possessive adjectives. مرة تانية نعرف إنه ال my وال your وال his وال her وال its وال our، ورجعنا حطينا ال your لأنه بتيجي لل both singular and plural with their. هدول شو بنسميهم؟ إحنا بنسميهم صفات الملكية، صفات الملكية. ليش سميناهم صفات الملكية؟ لأنهم يتبعوا دايما ب noun to show the possession of something or who possesses this noun. طيب، الآن بدنا نتعرف على ال possessive pronoun. What is a possessive pronoun؟ شو هو ال possessive pronoun؟ ال possessive pronouns are pronouns، هي ضمائر وليست صفات، لأني أنا عم بحكي عن ضمائر الملكية، ضمائر الملكية which indicate possession، توضح الملكية. شوفوا هون، توضح الملكية. okay، this that is we use them to show ownership of thing and people. إيش بنساوي؟ بنستخدمهم لتوضيح ملكية الشيء. ولكن هل ذكرنا إشي عن ال nouns؟ Of course not، لأنه ال possessive pronouns بتيجي at the end مثل mine. تمام، أجي أحكي whose this house belongs to، لمين بيعود هذا المنزل؟ تحكي لي this house is mine. شايفين ال noun ما إجا هون ال mine ليوصف لي ال noun، ولكن ال noun إجا بالبداية وبيجي عادة باجي بحكي this house is mine, this book is yours, that pencil is mine. okay، فما بيجي هون ليوصف لي الاسم، ولكن هون بيوضح لي ال ownership انه this house is mine. تمام، هذا المنزل لإلي انا، انا ملكي انا، فانا بوضح ال ownership. لكن لما احكي my house، هذا منزلي، this is my house، لاحظ انه ال my إجت وراها ال house وليس قبلها، إجا وراها، يعني هي بتيجي قبل الاسم وتتبع باسم. ننتبه إنه صفات الملكية تتبع باسم، أما بالنسبة لل possessive pronouns لا يتبعوا بأسماء، وظيفتهم إنه يورجونا ال ownership of things and people، وظيفتهم يورجونا ملكية الشيء أو الشخص. طيب لو قلت whose house is that زي ما أنا حكيت، بتحكي لي ممكن تقول لي it's mine، ممكن أستخدم الضمير it، شفتوا استخدمناه subject عوضا عن ال house، أو ممكن تحكي لي the house is mine or this house is mine. Mine هون replaces the noun house، تمام؟ Mine هون استبدلت بدل ال noun house، وال object possessed and shows who possessed it, me. تمام؟ إنه أنا اللي بملكه، بورجي مين اللي بيملك هذا الإشي، أنا. فهون ال I ال object منها me، ال possessive adjective منها my، وال possessive pronoun منها mine. okay، ورح ناخذ هذا الجدول آخر إشي بآخر ال presentation اللي إحنا عم نشرح فيه. طيب في ال English possessive pronouns أو ال English possessive pronouns هم mine, yours, his, hers, its, ours, theirs. شايفينهم؟ هي اللي بحط عليهم دائرة، mine, yours, his و hers و it هدول المفرد، ours و theirs هدول بالجمع. okay طيب خلينا بس ناخد شوية notes هون. هلأ بالنسبة ل yours بنستخدمها لل both سواء singular أو plural. This book is yours, it's yours. Who's this book for? أو who's this book belongs to? This book is yours أو it's yours. okay، فأنا ممكن أستخدمها لمفرد ولجمع، يعني ممكن تيجي برضو في ال second person singular، تمام، وممكن تيجي بال second person plural، يعني تيجي singular وبتيجي plural. هلا بالنسبة لل his وال her وال its بدنا ننتبه بالنسبة هون لل his وال her وال hers وال its never include apostrophe، يعني ما بنحط لهم ال apostrophe العلوية، تمام. مثلا بال its كمان مثل ما حكيت لكم ما في okay نهائيا apostrophe علوية، فأنا بستخدمه حتى أورجي إيش الملكية. أما لما بده يكون apostrophe علوية معناته هو contraction اختصار لإيش؟ لل it is. فننتبه لهاي الشغلة كتير، انتو بتخربطوا فيها يا شباب ويا صبايا. ناخد some examples. That car is my car. ننتبه is my possessive adjective ولا possessive pronouns؟ Of course it is possessive adjective لأنه إجا وراه noun، وهون modifies the car، هو بيعرف السيارة لمين بتعود. لكن لما بحكي the car is mine، هاي السيارة ملكي أنا، clearly functions as a pronoun، هو هون إجا كضمير، it replaced the noun's car، يعني هو replaces the noun car. هون ما بيجي وراه noun، شايفين ما بيجي وراه ولا إشي. أما ال my وال your وال her وال his دايما بيجي وراهم إيش؟ بيجي وراهم noun، بينما mine و his و hers و its و yours و ours ما بيجي وراهم noun. مثلا هون that is her book، شوفوا هون her، this is possessive adjective. دايما ال possessive adjective هي بتيجي وراها شو بيجي دايما عندي؟ Noun. شايفين مثلا that book is hers، hers هون possessive pronouns، هون ضمير ملكية. ننتبه لهذا الاشي. بدنا اذا هون تعلمنا كيف نفرق بينهم. لما بدي افرق بين ال possessive adjectives وال possessive pronouns، you need to know that possessive adjectives followed by nouns، اما ال possessive pronouns do not follow او خلينا نحكي are not followed by nouns، يعني لا تتبع بايش؟ ب noun، او do not follow by noun. okay، are not followed by nouns. هون مثل ما انتم شايفين بالجدول ال personal pronoun معطيتكم اياهم، ال possessive adjective وال possessive pronoun. ال I بال possessive adjective منها my، وال possessive pronouns منها ال possessive pronoun mine. ال you طبعا your بال possessive adjective و yours بال possessive pronouns. طبعا هون his، his بتشابهوا عندي ال he، طبعا ال his بيكون possessive adjective و his بيكون possessive pronouns. كيف حميز بينهم؟ هذا بيجي وراه noun، هذا ما بيجي وراه noun. ال she her وال hers بنضيف لها s، ال it its its نفس الشي هدول التنتين، ولكن نفس الشي هاي بميزها انه وراها noun، هاي ما في وراها noun. ال we our ours، you your yours، they their theirs. okay، نشوف الآن some examples to differentiate or to learn how to differentiate between possessive pronouns and possessive adjectives. All these examples here are possessive pronouns. هاي كلها إيش مالها؟ ضمائر. Just a second, sorry. Sorry، هون مش possessive pronouns، يا ريت نحذفها ونكتب إنه هاي possessive adjectives، لأنه إحنا هينا حكينا ال possessive adjectives دائما تتبع بال noun. مثلا that is my picture، شايفين ال my؟ ال my إجت to modifies the picture. Sam is enjoying his ice drop. سام مستمتع بالبوظة أو ال ice drop. Its mouth، شوفوا its mouth يعني فمه، is very big. ما حكى، شوفوا شو اجى ورا noun، فهاي كلياتها possessive adjectives. These are your shoes. These are your shoes. Your برضه possessive adjectives، possessive adjective لأنه اجى وراه ايش؟ Noun. They are listening to their teacher. Their teacher, noun. إذن all these examples contain what? Contain possessive adjectives. Possessive. Let's take some examples about possessive pronouns. خلينا نشوف ال mine. I have books. These books are mine. شايفين هون mine دايما بتيجي at the end of a sentence، أو ال possessive pronoun بيجي بآخر الجملة وقبل ال noun بيجي ال noun بالأول، أو بيجي pronoun عوضا عن ال noun، وفي قبله طبعا helping verb كفعل أساسي. These books are mine، يعني هاي الكتب belongs to me، هي ملكي. I have a pencil، يعني أنا بملك pencil، فباجي بحكي this pencil is mine، هذا ال pencil إلي، ملكي أنا. نيجي لل yours. Yours, you have shoes. These shoes are yours، يعني أنت بتمتلك. هون have و has جاءوا، ال have هون وال has حكينا إنه لما بيجوا as a main verb، يمكن لما شرحتوا ال present simple بسابع وثامن في البدايات، نعرف إنه ال have وال has if they come as a main verb في إلهم عدة معاني. من ضمن المعاني لل have وال has اللي هي ال ownership، توضيح الملكية، مشان هيك هون استخدموا ال have، رح يستخدموا ال has مع ال singular. فهون اجت as a main verb. You have shoes، يعني انت بتمتلك أحذية أو لديك أحذية. These shoes are yours، هاي الأحذية لإلك. This umbrella is colorful. This umbrella is colorful. تمام، شو بتصير؟ Is it yours؟ شوف هون لما سألت ما اجيت حكيت له is it yours umbrella أو is umbrella yours، لا طبعا is it yours. فلو بدي أسأله is this umbrella، بسأله بحكي له is this، لو بدي أوضح إنه بسأل عن ال umbrella بدي أحكي له is this umbrella yours. لو بدك تسأل شخص عن ال umbrella هاي لمين بتعود، فبتحكي له is this umbrella yours. لكن هون هو شو حكى له؟ حكى له this umbrella is colorful، يعني هاي ال umbrella ملونة. Is it yours؟ هل هي ملكك؟ نشوف ال his وال hers. He has a car. شفتوا هون هي قلت لكم ال has هون إجا as a main verb كفعل رئيسي ويعني ملكية الشيء. هون بحكي له he has a car. He has a car، هو يمتلك سيارة. This car is his. شايفين ما إجا وراها إشي، انتهت الجملة full stop. نيجي هون he has a ball. He has a ball، مش ball، ball. دايما ال A double L لما بتنتهي الكلمة ب double L ال A تلفظ O. This ball is his. This ball is his، يعني هاي الكرة لإله. نيجي ل hers للمؤنث. She has a doll. بنفع أحكي this doll is his؟ طبعا لا. ولا this doll is theirs؟ طبعا لا، لأنها مؤنث بستخدم لها she has a doll، يعني هي تمتلك أو لديها لعبة. This doll is hers، هاي اللعبة لإلها. طيب she has a glass. She has a glass يعني هي تمتلك نظارة أو في لابسة نظارة. The glass is hers، يعني هاي النظارات ملكها أو تعود عليها لإلها. أما بالنسبة للجمع عنا theirs و ours. Theirs و ours. They have crayons. They have crayons. These crayons are theirs. ننتبه، شايفين crayons اللي هي الألوان، وهون عنا these crayons are theirs، استخدمناها لا في noun وراها نهائيا، ما في noun. تمام، هون اجت ال crayons at the beginning واجا عندي هون فعل وبعديها theirs. They have kites، طائرات ورقية. These kites are theirs، هاي الطائرات الورقية لإلهم، theirs. طيب نيجي ننتقل ل ours. Ours لإلنا أو ملكنا إحنا. We have bikes. We have bikes. These bikes are ours. إذا شايفين ال subject pronoun ضمير الملكية منه اللي هو ours. We have toys. We have toys. These toys are ours. لدينا ألعاب، وهاي الألعاب شو مالها؟ ملكنا. نيجي هون نراجع ال personal وال possessive pronouns أو ال possession. ال personal pronouns اللي هم ال subject pronouns وال object pronouns. ال subject pronouns حكينا الاي واليو والهي والشي والات والوي واليو والذي. الاوبجكت بروناون المي واليو والهم والهير والات والاس واليو والذم. وقلنا انه ال you ذكرت مرتين، واحدة بتكون plural وواحدة بتكون singular حسب ال context of the sentence. هلا عندنا ال possessive من ال pronouns او شرح ال pronouns. في عندنا possessive adjectives صفات ملكيه و possessive pronouns. My, mine, your, yours, his, his, her, hers, it, its، نفس الشيء طبعا هون its، our, ours, your, yours، و their, theirs. وننتبه انه هاي followed by noun، هاي لا تتبع باسم. تمام يا شباب؟ طيب لهون طبعا احنا بنكون خلصنا درسنا لليوم. ان شاء الله in next lesson on Thursday we are going to finish pronouns and answer some exercises in your pupils book and workbook. رح ان شاء الله نخلص آخر نوعين من ال pronouns ونحل التمارين الموجودة بكتابك ال pupils book وال workbook. Please study well all these information because it's very important for you. Thank you so much for being good listeners. Goodbye. Be safe and health. See you إن شاء الله soon. Bye bye.